قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه ثم أتبعه ب6 من شوال فكأنما صام سنة كلها. أنصتوا فاستمعوا خبر يوم عيد الفطر رحمكم الله. أنصتوا فاستمعوا خبر يوم عيد الفطر رحمكم الله. أنصتوا فاستمعوا خبر يوم عيد الفطر رحمكم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله العظيم جلاله الكثير نواله المبسوط في الوجود كرمه وإفضاله. حمدا يستمر تكراره في كل حين وتنتشر بركاته في الأيام والشهور والسنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مؤلنة باللسان ومتصدقة بالأركان والجنان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله أمين وحيه الذي تعين على الأمة تصديقه وقبوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على عبدك المصطفى ونبيك المجتبى وحبيبك المنتقى أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله وصية رب العالمين
Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Para jamaah duyufur rahman, tamu Allah, para muslimin dan muslimat, hafizakumullah. Kita semua berada di dalam diafatur rahman, berada dalam jamuan spesial dan istimewa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Menjadi tamu Allah, duduk bersimpu di rumah Allah, berada di hari yang mana para malaikat memberi nama Yaumul Jaizah, hari penerimaan hadiah. Setelah perintah puasa kita laksanakan, umirtum bisyami fasumtum, kalian telah diperintahkan berpuasa dan kalian telah melaksanakannya. Wa umirtum bil qiyam faqumtum, kalian disunnahkan untuk menghidupkan malam hari Ramadan dengan ibadah dan kalian telah menghidupkannya. Wa ata'tum rabbakum, kalian sudah mentaati Tuhan kalian. Faqbidu jawaizakum, maka ambillah hadiah kalian di hari penerimaan hadiah, hari yang fitri yang bahagia ini. Hadiah apa yang disiapkan Allah bagi mereka yang mentaati perintahnya, menjalankan perintahnya di hari yang fitri ini? Hadiah yang teristimewa, hadiah yang diharap-harap oleh banyak hamba adalah berupa ampunan dari dosa-dosa yang sudah pernah dilakukan sebelumnya. Ibadah puasa dan bangun malam yang dilakukan dengan imanan wahtisaban, ikhlas karena Allah, percaya dengan janji Allah, maka menghasilkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ampunan dari Allah adalah anugerah yang besar, loh mahal dan istimewa, melebihi dari dunia dan seisinya. Karena jika tidak diampuni akan menjadi orang yang celaka. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sering didengar oleh banyak telinga manusia, sedikit-sedikit ampunan, sedikit-sedikit ampunan. Jangan diremehkan, jangan dikecilkan. Justru ini adalah anugerah yang terbesar dari Allah. Di dalam hadis disebutkan, dari sahabat Mu'adz bin Jabal datangnya hadis ini. Rasul bersabda, in syi'tum anba'tukum bi awwal ma yaqulu Allah lil mu'minin yaumal qiyamah wa awwalu ma yaqulun lahu yaumal qiyamah. Jika kalian mau, akan aku beri kabar kepada kalian apa firman Allah yang pertama yang akan disampaikan kepada orang yang beriman di hari kiamat nanti, dan apa ucapan orang yang beriman saat ketemu Allah dari pertama yang diucapkan mereka. Kemudian sahabat menjawab, "Na'am ya Rasulullah." Apa itu firman pertama dari Allah kepada orang beriman di hari kiamat? Allah akan berfirman, "Hal ahbabtum liqa'i?" Apakah kalian menginginkan pertemuan denganku, wahai orang-orang yang beriman? Kata Allah. Qalu na'am. Orang yang beriman itu menjawab, iya ya Allah, kami ingin sekali bertemu denganmu ya Allah.
Kemudian Allah menjawab 5. Kenapa? Kenapa? Apa tujuannya? Ada hajat apa kalian? Apa yang akan ingin kalian sampaikan saat bertemu denganku? Kemudian orang-orang yang beriman menjawab, rajauna afwaka wa maghfiratak. Kami akan mengharap, kami akan memohon ampunan dan maaf darimu ya Allah. Di sorga orang beriman saat berjumpa pertama kali dengan Allah, yang diminta bukan lagi bidadarinya, bukan lagi kenikmatan surgawinya, tapi yang ada di benak mereka hanya maaf Allah, ampunan Allah. Mereka yang sudah ke surga masih butuh ampunan dan maaf Allah, apalagi kita yang masih belum jelas kemana arahnya. Maka berbahagialah dengan hadiah yang istimewa ini, wahai Bapak Ibu sekalian. Diampuni dosanya, dimaafkan kesalahannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah anugerah yang sangat tinggi dan luar biasa. Rasulullah dalam riwayat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq naik ke mimbar untuk berkhutbah. Kemudian Rasulullah menangis. Setelah menangis, Rasulullah menyampaikan pesan, salullah al-afwa wal-afiyah. Sahabat, minta maaf sama Allah, minta afiat sama Allah. Fa inna la yu'ta li'abdin khair au afdal min ba'dal yakin minal afwi wal afiyah. Tidak ada pemberian yang terbaik untuk hamba dari Allah setelah pemberian yakin dan afiat, maaf dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, apa tandanya jika kita sudah dapat maaf dari Allah? Apa tandanya jika kita sudah meraih ampunan di bulan suci Ramadan? Dan celaka yang tidak kebagian ampunan itu. Man adraka Ramadan walam yughfarlah al-wail, celaka yang nututi Ramadan sampai pergi Ramadan dia belum dapat ampunan dari Allah. Lantas kalau dapat, apa tandanya? Coba kita cek masing-masing, apakah kita berhasil pulang dari Ramadan dapat ampunan Allah? Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, innan nura idza dakhala al-qalb infasalahu sadru wan syarah. Cahaya hidayah ampunan Allah kalau masuk ke hati seseorang akan membuat hatinya tenang, akan membuat hatinya penuh dengan kasih sayang, akan membuat hatinya gampang untuk berbuat baik, penuh dengan rahmat. Sahabat tak tinggal diam, bertanya itu sahabat, fahal lidzalika min alamah, apakah ada tandanya ya Rasulullah? Kalau orang itu dapat cahaya ampunan dari Allah, hatinya yang tenang, tandanya apa hatinya yang tenang? Apakah wajah yang bergembira? Apa tandanya ya Rasulullah? Nabi menyebutkan beberapa tanda. Simak baik-baik. Yang pertama, al-inabah ila daril khulud. Bawaan orang yang dapat cahaya Ramadan, hatinya inabah, suka kembali ke alam yang kekal abadi, yaitu alam akhirat. Kangennya dengan kampung akhirat, semangatnya dengan ibadah bertambah. Setelah Ramadan dia tambah semangat ke masjidnya. Ramadan pergi tapi masjid tidak pergi, Quran tetap ada, sholat witir tetap ada. Semangatnya makin bertambah. Inabah ila daril khulud, kembali, suka kembali ke alam yang kekal, ke alam akhirat. Ibadahnya tambah semangat. Terbukti dengan puasa 6 hari Syawalnya.
Sholat jamaahnya, Qurannya dibuka lagi dari juz pertama untuk berangkat lagi. Sebaik-baik bacaan Quran, setelah hatam dia mengulanginya lagi, dan seterusnya sampai dia mati dalam wiritan Qurannya. Tanda yang nomor 2, at-tajafi ila min daril ghurur. Hatinya menjauh dan hambar dengan alam yang penuh dengan tipuan. Alam dunia yang penuh dengan fata morgana, laibun walahun bahasa Qur'annya, penuh dengan permainan dan tipu daya. Dia hambar dengan dunia ini. Gejolaknya, keinginannya, targetnya bukan lagi duniawi. Dia tak lagi semangat untuk mengejar ini dan itu dari yang sifatnya dunia yang melalaikan. Dia sudah tidak semangat untuk menumpuk harta yang berlebihan. Dia sudah tidak semangat lagi untuk mengejar dunia yang setinggi-tingginya kau terbang, ujungnya adalah kematian. Sebanyak-banyaknya kau berhasil kumpulkan harta adalah kematian. Dunia yang katanya 2 musibah bagi ahli dunia tak pernah terdengar sebelumnya. Apa itu? Kalau dia mati, yutrak kulluh, semua yang dia punya harus ditinggal. Wa yus'al kulluh, dan dia harus ngadep Allah untuk ditanyakan dari semua yang dia punya. Ditinggal semua dan ditanya semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu musibah. Orang yang dapat cahaya Ramadan, setelah Ramadan dia hambar, dia tidak lagi semangat untuk menulis target-target duniawinya. Yang ada di benaknya adalah kematian yang paling dekat, yang selalu diingat. Dan kalau sudah mati, apa yang dibawa? Al-Imam Syekh Sammak, seorang ulama, mengatakan, ya bani Adam, hei manusia, lau indaka kullu dunya wa ma fiha. Wahai manusia, kalau kamu punya dunia dan seisinya semua jadi milikmu, thumma tamut, kemudian kamu mati, kemana yang kau miliki itu? Apakah kau bawa? Apakah bisa melindungimu? Yang kau kejar hingga kau kumpulkan berlebih-lebihan, hisapnya panjang, kemudian kau tinggalkan semua. Apa untungnya kau cari hingga kau halalkan segala cara, hingga kau nabrak aturan Allah, tapi ujungnya kau tinggal juga, dan tersisa hisap hitungannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Halaluha hisab, haramuha azab. Halalnya dihisap sama Allah, haramnya diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanda yang terakhir orang yang dapat cahaya Ramadan, al-istidad lil maut qabla nuzulih. Sisa umurnya dipakai untuk persiapan sebelum berangkat pulang menghadap Allah. Sisa umurnya dipakai untuk persiapan menjadi cerdas, persiapan untuk bekal menghadap Allah, seperti firman yang saya sampaikan tadi, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Kata Allah, hei orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Wal tandur nafsum ma qaddamat lighad. Persiapkan setiap jiwa apa yang harus dibawa untuk ghad, untuk masa depan. Kapan itu masa depan, Bapak Ibu sekalian? Allah bilang, siapkan, setiap jiwa hendaknya menyiapkan bekalnya untuk masa depan. Kapan masa depan orang yang beriman? Masa depan orang yang beriman dimulai dari sakaratul mautnya. Masa depan orang beriman di alam kuburnya. Masa depan orang beriman melewati mahsyar, sirat, dan perjalanan akhirat yang sangat tinggi dan jauh sekali. Di dunia tak pantas untuk dikatakan ada masa depan. Terlalu sebentar kita hidup di dunia ini. Orang yang berumur 40, tersisa berapa dari waktumu di dunia? Yang berumur 50,
tersisa berapa dari hidupmu di dunia ini? Tak ada lagi masa depan di dunia, dan hendaknya kau kejar masa depan akhiratmu. Baik-baiklah hubungan dengan Allah, jaga sholat 5 waktumu, jaga kebaktianmu kepada orang tuamu, jaga hubungan dengan sesama, jangan sampai putus silaturahim, jangan dengki dan hasud, jangan sampai pahala ibadahmu termakan dengan penyakit hati yang membahayakan. Itu semuanya, itu tidak 3 tanda cahaya Ramadan masuk dalam hati seorang yang beriman. Akhirnya penutup khutbah di pagi yang berkah ini, kita berharap kepada Allah, semoga yang hadir dan mendengar khutbah ini dapat bagian ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Juga untuk ibu dan bapak kita, semoga kebagian ampunannya Allah, dan semoga kita tambah semangat ibadah kepada Allah, diparingi senang ibadah dengan Allah, dan semoga dicabut dari hati ini cinta dunia yang mencelakakan, dan serta kita semua diberi persiapan untuk pulang menghadap Allah dalam keadaan husnul khatimah. Serta kita minta di waktu yang mustajabah, hadiah yang dibagikan, semoga kita semua dapat bagian hadiah yang sempurna. Ampunan dan maaf Allah diberikan kepada kita semuanya, dan semua orang keluarga yang mencintai kita dan berpesan doa kepada kita semua, ampunannya untuk kita semuanya ya Rabbal Alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Wahai tuan rumah di tempat ini, tamumu duduk bersimpu di rumahmu, berharap dan mengemis kepadamu. Pulangkan kami dari rumahmu dengan membawa ampunan dosa-dosa kami. Pastikan yang hadir di tempat ini terampuni dosanya, dihapus kesalahannya, serta diberkahi yang tersisa dari umurnya. Makin hari makin takwa kepada Allah, makin berakhlakul karimah perangainya, serta jadikan hari terbaik kami adalah hari berjumpa denganmu ya Allah. Saat nafas terakhir kami, bantu kami untuk mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil alam, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawli yahtadil muhtadun wa idha quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وزد وانعم وتبوأ وبارك بجلالك وجمالك على أشرف عبادك سيدنا نبينا ومولانا وعن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرن ومن اتق الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. واعلموا إن من أعلى ما يسكب عليكم رحمة الله سكبا ويقربكم إلى الله وإلى رسول الله قربا ويزيدكم لله ولرسول الله حبا كثرة صلاتكم وسلامكم عليه ليلا ونهارا سرا وإجهارا فإن أولاكم به يوم القيامة أكثركم عليه صلاة. وإن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى مخبرا لنا وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وعلى خليفة من بعده المختار وأنيسه في الغار سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وعلى الناطق بالصواب شهيد المهراب سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعلى الناصح لله في السر والإعلان من استحيت منه ملائكة الرحمن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وعلى أخي النبي المصطفى وابن عمه وواليه وباب مدينة علمه إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وعلى السيد الشباب أهل الجنة في الجنة وريحينتي نبيك بنص السنة سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وعلى أمهما الحوراء سيدة فاطمة الزهراء وعلى سيدة خديجة الكبرى وعائشة الرضا وبقية أمهات المؤمنين وعلى سيدنا حمزة والعباس وجميع أهل بدر وأحد وبيعة الرضوان وجميع أصحاب رسول الله وآل بيت رسول الله وتابعيهم وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أذل الشرك والمشركين اللهم أعلي كلمة الإسلام والمسلمين اللهم دمر أعداء الدين اللهم الطف بنا والمسلمين اللهم احفظنا والمسلمين اللهم فرج عنا والمسلمين اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم تقبل شهداءهم اللهم ارحم موتاهم اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا وعن جميع المسلمين الأذى والغلا والبلاء والقحط والظلم والربا والزنا والزلازل والفتن ما ظهر منها وما بطن عاجلا غير آجل بخير ولطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم فاعف عنا يا رحيم فاعف عنا يا عفو يا أرحم الراحمين. اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. تب علينا توبة نصوحا زكنا بها قلبا وجسما وروحا. تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتعبدنا وتضرعنا وتمم تقصيرنا يا الله يا الله
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون